Hallelujah. Hallelujah. All the leaders ezikhona phakathi kwethu. Amen. And our guests ngegama likaKristu Yesu. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Amen. Yes, Lord. I see our fellowship is here. Amen. From the president going down. Amen. Hallelujah. Christ ambassadors. Amen. Fellowship. I welcome you. Ngegama likaKristu Yesu. Amen. Hallelujah. God is good. Amen. Angifuni uba ngiyidonsa kodwa noma ngibize ngamagama ngee-offices. Amen. Hallelujah. Sileqa amaxesha. Hallelujah. Welcome to our bishop, Bishop Twele. You are welcome, Father. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And siyabonga omama befundisi abakhona phakathi kwethu, ndiyanamkela nonke ngegama likaKristu Yesu. Hallelujah. Glory to Jesus. But I will mention this one. Amen. I will mention our mother. Glory to Jesus. Amen. Mama Uqumba. Hallelujah. Asiswa phansi kwakhe. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. So I mentioned that. Amen. My interpreter that day, I felt the fire. Hallelujah. Umlilo usuka enhloko uyotsho ezinyaweni. Ndingazange ndadibana naThixo. So usindiso lwam lwaqala that day. And zange labuyele emva. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Wenza inkonzo enkulu kakhulu esincumisayo thina singamadoda. Yabona uba ngabe nomfazi phaa kwezaa young wives, asoze ungancumi tu, yasetyenzwa phaa. Glory to Jesus. Hallelujah. God is wonderful. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. God is wonderful. Amen. So she's doing a wonderful work. Amen. Hallelujah. Kamba amadoda anabafazi abaministry emele akahlangane akakabuke enza umbulelo, kuyasetyenzwa. Hallelujah. Kuyasetyenzwa. Amen. Bona uThixo needs. Glory to Jesus. Hallelujah. God is wonderful. Amen. Hallelujah. So without wasting more time, amen. Sizobiza utata, glory to Jesus. Amen. Umpostile Mcapayi. Uzosiphathela i-offering. Glory to Jesus. Amen. After that, amen. Sizongena elizwini ngokukhawuleza okukhulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Help us are ready. They are ready. And bayazi bafuneka uye phaya the moment you speak. So now sikhona silapha ngoba sizosapota lo mbono. And le nto ifuna thina sizithe. Yabazana i-tax collectors esizi-Jewish ezazicollect i-tax that was used for the temple. UYesu bamlandela bathi, "Nawe you are a Jew, so we are demanding a tax from you. You are a Jew." And the tax was demanded from all male men. Mandibe all male, mandibe all amadoda. Edemand amadodeni. So uYesu apha uyaconfrontwa, uyademanda kuthiwa yiphi itax, mfondini? Yiphi itax? Look what Jesus did, because he understood his authority. He understood his assignment and authority. Amen. Elithi iBhayibhile wathumela abefundi bakhe wathi, "Yani emanzini elwandle, ifishi yokuqala enithe nayibamba, zenivula umlomo, nofumana itax yakho." Because zilapha zintlanzi zibamba. The tax was used for the operation in the temple. This is the temple, and the money that you are demanding ayiyoba enrich, but it is the temple's operation. The temple needs to operate, so that tax was used. So Jesus used his authority. What? No, I want waste my time. Ndibe ndibiza naba ndifuna wabashiya bonke abalapha, wabashiya bonke, wacommand indalo. The nature listens. Wathi enhlanzini ibisasibhadulele emanzini, wayibuyisa imali. Nkosi yami. Then emveni koko wathi kwabalapha, those that are relevant to his calling, wathumela bona because they understood the mission and the assignment of Jesus. Abahesitate, but we will go where you are commanding us to go and collect what is needed. Afika bathi nantsi, wayivula, waza nemali. Bazalwane, masingafumbi iintlanzi lapha ebandleni. Ziyibambile imali, but zilinde thina siyidinge, siyifune. Nkosi yami. And nantsi mandithethe, ndivale kule ndawo ethi azuzicomplaina nanda, andifuni. Hey, Nkosi yami. Ndayeka, yabona, Ndafumanisa into yoba the more uzenza relevant ebantwini okanye uzenza ngathi okanye ndithi the more uconvince abantu ngale nto, ndiye ndaphila kaloku, ndisonike ndingaphili ixesha elide. Ndizibona mfundisi kabi yoba no man, ayindimi ophilapho, ayindimi. To a point that I was even worried whenever I preach, whenever I post something, noba ndiposta noba ndithetha phi, I'm always worried who is listening. Hey, Nkosi yami. Mamele. Now, ngokukhawuleza, ngokudibene nokubamba. Amen. Funa ukuthatha iBhayibhile yakho kuye kwincwadi Imisebenzi Yabathunywa, Acts of the Apostles. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwi-Acts of the Apostles. Amen. Sizaba nje very simple. Amen. It's very simple but powerful. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Funeka nje ube ngumntu omamelayo. Ube ngumntu omamelayo. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus, to receive your miracle. Amen. Hallelujah. Incwadi yeZenzo, ichapter ngo-3. Sifunda phayana ngebali nje lesiqhwala. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Sicela uncede. Zenzo chapter 3, read from verse number 1. One day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer, and at 3 in the afternoon. Now a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called Beautifully, where he was put every day to beg from those going in the temple courts. Amen. Amen, Dad. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah. God is wonderful. Hallelujah. Hallelujah. Yindoda esisiqhwala. Ayizange yakwazi uhamba. Nkosi yam. Amen. Amen. Now iBhayibhile le ndoda yaye ithwalwe iyokubekwa ngasesangweni. Hallelujah. Amen. Elihle. Glory to Jesus. Amen. So kule ndawo yayindawo yokuthandaza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. So ndifuna ubambe le nto namhlanje. Amen. Ndifuna ubambe le nto. Glory to Jesus. You can be. Okay? You can be close. Ay Nkosi yam. Hallelujah. Physically close. But spiritually Ay. Okay. Spiritually, he was far. Nkosi yam. Glory to Jesus. Amen. But physically, he was close. Sho. Nkosi yam. Le ndawo wayethathwa bayobekwa kuyo. Glory to Jesus. Wayekufutshane. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Kunempilo yakhe. Nkosi yam. But spiritually, he was far. When you are spiritually far from your faith, Nkosi yam. Glory to Jesus. Hallelujah. Akukwazeki ukuba uzizuze izinto zikamoya. Nkosi yam. Hallelujah. Amen. Icondition yale ndoda yayiphysical. Hallelujah. Yayisiqhwala. Nkosi yam. Physical. Sisiqhwala. Glory to Jesus. But impilo yayo it was spiritual. My God. Now, xa ndibukele apha le msebenzi wabamathunywa uJohn, glory to Jesus, noPeter, glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Yes. Beza apha nento ya spiritual. Hey. Bazofeyisa okanye bazodilishana nento ephysical. So bona they were close. Glory to Jesus. Hallelujah. To their faith. Glory to Jesus. Hallelujah. No, now njengoba be close, be spiritually close to their faith. Beza ngoku kumntu o physically close. Glory to Jesus. Hallelujah. But spiritually far. Hey. Spiritually, he was far. Glory to Jesus. But physically, he was very close. Hallelujah. Glory to Jesus. Now, abantwana bemthatha beyombeka bayamsondeza. And nasengqondweni yakhe ayikho into ya spiritual. Engqondweni yakhe kunezinto nje eziphysical. Nkosi yam. Ngoba nabo basele ebabona besiza engqondweni yakhe kuthi yena ndifuna imali le nto i-physical. Glory to Jesus. Eya spiritually akazange ayibone kodwa it was there. Yo. Hey. Oh. It was there. Be careful ukuba physically close but spiritually far. Ngoba ungaba physically close to the systems of the church but ube spiritually far. Uyazazi zonke iinkqubo zebandla. Nkosi yam. Wazi konke nendlela ebeyi-customs amasiko akho nasebandleni but spiritually you are very far. Sho. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. When you are spiritually close to your faith, glory to Jesus. Hallelujah. You speak things from your spirit. Yes. And the things that you speak in the spirit, they will attack the physical. Hey. They will attack the physical. The physical has no choice, but it has to obey what the spirit says. Because my Bible says Peter and John, they were spiritually filled. Hey. physical. Now the physical condition of a man eyayizelwe ingakwazi ukuhamba. Glory to Jesus. Ayizange ibe na-choice. Glory to Jesus. Ngoba ufike ngoku the spiritual things. Now izinto zikamoya zingena zigqobhozele. Ayincwadi yabaseHebhere ilizwi liyaphila. Athi libukhali. Lihlaba lahlule. Glory to Jesus. Now uthi uPeter xa ephendula, glory to Jesus, le ndoda isilva negolide ewe andinayo, but into endinayo, glory to Jesus, egameni likaYesu sukuma uhambe. That was the spiritual weight. Now njengoba ethatha a spirit, glory to Jesus, a spiritual, uthatha the physical condition, imilenze engazange yahamba. Now wena wena ugcwalisiwe ngumoya, awuboni ngendlela abantu ababona ngayo, awenzi ngendlela abantu abenza ngayo. There were many people ababedlula kule ndoda ihleli acela imali, bamnika imali. They never see le ndoda iphakama ihamba, but they were going to the inner temple, besiya besiyothandaza. They believe that God is alive. They believe ukuthi uThixo Yesu uyaphilisa, but they never see the condition of this man. So they were physically close kwi-systems zebandla, but spiritually far, bethandaza. Kungako xa ngabe le ndoda seyiphilile iphakamile, glory to Jesus, hallelujah, iphakanyiswa yiweight yakwamoya, uphakama kwayo yajamba ilibhayibhile yabe seyiqakathi ihamba naboPeter noJohn, ingena khona etempileni. Now ababengaphakathi, because they never see, they never see him walking in the spirit, but they were spiritual people. Hey, Nkosi yam. Yeah. They never see. Abazange bayilindele. Bethi ibhayibhile baye bothuka. They were all amazed. Babuzana bodwa, asinguye nalowa ugqibayo uhleli phaya? Abanye bathi ewe nguye, babengaqinisekanga, betholatholana. But comes the day abo bazobambona bathi ngenene nguye. Glory to Jesus. Hallelujah. Now izinto zikamoya ziyayibhida isystem yezinto zenyama. Iyabhidakala isystem. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba zonke zikamoya ziza ngendlela abantu abangacinganga ngayo. Ngoba iindlela zakhe zingaphezu kwendlela zabantu. Nokwenza kwakhe kungapha kwengqiqo yabantu. That is why iBhayibhile izokuxelela ithi ukholo lufoolish kwabo batshabalalayo. Athi kuthi thina sikholwayo lungamandla. Ithetha ukuthini le vesi? Xa kuthiwa ukholo lungamandla, la mandla ngala avulayo apho kuthiwa kuvalwe khona. La mandla ngala avalayo apho kuthiwa kuvulwe khona. Yiyo loo nto uthi unikeza izitshixo zobukumkani bamazulu. Whatever oyivalayo emhlabeni iyavalwa emazulwini, whatever oyivulayo emazulwini ivulwe emhlabeni. Ubukumkani, you are not just a common being, but you are a spiritual man, you are a spiritual woman. You don't speak things of this earth, but you speak from above. You speak from above. You are not a useless woman. You are not a useless man. My beloved, there are spiritual ways. Xa ngabe ufeyisene nezinto physical, izinto zehlabathi ziza physically, but behind zikhathwa zispirit. Ispirit zazo. Glory to Jesus. Sisebenzisa izinto ezi-physical. You never think ukuthi mhlawumbi into abayiphetheyo baphethe into ebulalayo, but wena ujonga in your spiritual level, le nto ibonakala ngathi iyabulala yinto engenamandla, into engenamandla. Xa bekuthatha bekuvalela ezibhotileni, basebenzisa izinto ezi-physical. Xa bekuthatha bekufaka ezikhofinini, basebenzisa izinto ezi-physical. Xa bekuthatha bevala impilo yakho, basebenzisa izinto ezi-physical. Noba ngaba kuthiwa kuvala imali yakho, bazawubheka i-physical money, bababe nemali abazayiphatha ngesandla sabo. Noba ngabathi bavala impilo yakho, bakufaka etywaleni, bazawudinga utywala physical khona ukuze bazokufaka kuloo bhotile yotywala. Whatever bayenzayo, it is physical. Now, physical as it is, ithathwa spirit, and the spirit esihamba naso zii-demons. Now, what the Bible says about ii-demons nomntu okholwayo o-spiritual, don't you know uba ngaba wena okholwayo ongokaKrestu Yesu, iBhayibhile ithe kuMark chapter 16, wena you shall cast out the devils? That is you. Wena nguwe lo kumele ugxotha amadimoni. La madimoni ahamba nezinto ezi-physical. Wena you are too powerful, you are too anointed to deal with izinto ezakwamoya, ezomoya ongendawo. Zonke ziyaguqa phambi kwakho ngoba wena uyindlu. Now, xa isithi incwadi yabaseRoma, the house of the Lord, ithetha ngawe. No, wena uyindlu, apha kuwe kuhlala uThixo. Now, njengoba uThixo ehlala apha kuwe nje, uThixo uhleli kuYesu. So wena, glory to Jesus, uthwele uYesu, uYesu uthwele uBawo. So apha kuwe nihleli unguThixo, kunoThixo. Glory to Jesus. Kunelizwi elilapha kuwe. You are so powerful. Never doubt yourself ngenxa ubona izinto ezi-physical eziza ngenxa yee-demons. I am challenging you to be spiritually close to your faith. Into ebangela uthandabuze kungoba uthe qelele kukholo lwakho, but ukufutshane enkonzweni, uyeza enkonzweni every time, kodwa izinto zakho ezikwehlelayo amaxesha amaninzi awukholwa uba ngaba you are too powerful. Uqelele, unikeze i-distance kubona kwamoya, wazofumanisa u-close kwibandla. You are even friends nabefundisi, but you can't even cast out a demon. Nkosi yami. They were amazed. They were amazed. They thought that there must be something else. Akusinguye. Akusinguye. Nkosi yami. Moya Ngcwele. Bake bathatha mama abantu aba-spiritually close to their faith. Now, ithi iBhayibhile babafaka emlilweni was physical fire. Now, this physical fire, the Bible says, wawuphindaphindwe kasixhenxe. Bawuthembile umlilo wabo physically unamandla. And ngohlobo namandla ngawo, nabo bawabona amandla walo mlilo. Ngoba ithi iBhayibhile aba babefaka oShadraki noMisheki kulo mlilo, yaba ngabona bawa batshiswa ngumlilo. So amandla omlilo bawaqonda, yeyi, u-dangerous lo mlilo, uphindaphindwe kaxhenxe. So babe ne-assurance ukuthi xa bengenile kulaa mlilo kuphela kwabo. They did not know. spiritually close to their faith. When you are spiritually close to your faith, ungena kwizinto ezinobungozi. Izinto ezinobungozi ujike ibe nguwe nobungozi phakathi kwezinto ezinobungozi. They never think ukuthi aba bantu ababayingozi kulo mlilo, but into enkulu esithi lo mlilo uyingozi kwaba bantu. But xa befika emlilweni, umlilo waphelelwa ngamandla ngoba kungene ingozi, kungene ingozi emlilweni. Bayabakwazi ukuthi bathathe ii-underwear zakho, bathathe iinwele zakho, kuyiwe nazo emkhathini. Abafika emkhathini bathi basisingozi kuwe, le nto bazanayo yingozi. Xa ibhatalaka amacebo abo, zisonakala izinto zabo, baqala nabodwa, babuzane bodwa, yintoni lusiphathele yona? Yintoni lusiphathele yona? Yingozi le usenayo. Yingozi usenayo, yingozi usenayo, usenengozi, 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 yingozi usiphathele yona. Okay, ngexesha abesithi uStefano bamgqibile, wathi bamgqibile, abakhuluma ngamanye, uStefano uyingozi, akaboni bungozi kwinto eyenziwa kuye. Into nayo ubona amazulu evulekile, ngoba xa ngabe uyingozi uyafika phakathi engozi ungaboni ubungozi bengozi, kodwa ubona uzuko lwakhe. Xa befika uSamson, bathi, "Samson, kuphelile ngawe, ubungozi bakho sibugqibile, sibugqibile ubungozi bakho. Le nto ibisenza uba siqhaqhazele soyike siyisusile, sowuphelelwe wena bubungozi." And something that they did not understand, ubungozi bekholwa abupheli, ngoba uphethe uThixo onguyizolo, nguye namhla, nguye nanaphakade. Uthi zonke izinto ziyatshintsha, kodwa yena akatshintshi. UnguEmanuel igama lakhe, unguThixo ohlale nguye ngamaxesha onke. Bona bathi kuphelile, but yena uSamsoni uhleli, uyayazi ukuthi there is a redeemer. My father, my father. Jesus. Hey. I do not know uma ngaba benze ntoni empilweni yakho, but I'm here to assure you ukuthi whatever abayenzile, it was not a final word. Whatever bayithethayo, it was not a final word. The kingdom of darkness ayinayo i-final word. The final word comes from the Lord. UThixo oqalayo iba nguThixo ogqibelayo. Asoze ubone uSathane, ufike umbone ekugqibeni. Never. I said never. That is God. I said that is God. That is God. Siyashibona inwele zengozi. Isebe elithwala iziqhamo, isebe elithwala iziqhamo liyathelwa, and ukuthelwa kusiyonto imali. Ngoba wena uzixela uba ngaba ulikholwa, uzawunabela ebhotolweni, ulibala uba ngaba yindlela ohamba kuyo, indlela ohamba kuyo iye esangweni elimxinwa. Esangweni elimxinwa akungenwa lula. Ikhona indlela ekungenwa kuyo lula nebonjwa kuyo lula, yindlela ephangaleleyo. Xa uhamba kwelo sango usiya esangweni elimxinwa, kunemephu ozawubona kutsalatsala. So izinto zakho zizinto zokholo. That is why kuzothunyelwa abathakathi baze endlini yakho, kuthunyelwa abathakathi baze enkonzweni, because wena uhamba ngendlela engephangalelanga, indlela yakho imxinwa. Physically close, but spiritually far. Physically close, but spiritually far. Ingozi. Engozi. Amandla. Emandla. Kodwa siziqhelile izinto, siyazazi izinto. My man, come on, khanizana nanku umntu edlala ezinto ezi, siyazazi ezi. Uphosa intonga yakho isukajike abanyoka, nokucinga fana uba sizawubaleka ngoba yena udlalile ngamandla wakhe, not knowing ukuthi yingozi. So ubiza ii-astrology zakhe, abantu bakhe bemilingo, uba mabaze ngozini. Nakuthi iBhayibhile bafika nabo, and bafika ngesiqhelo, bazazi abanamandla, bazoyibonisa ukumkani yabo. Baphose ezabo iintonga, nezabo iintonga zajika zabanyoka. Babathi siyayazi le nto Moses uzenayo, but something they don't understand, yingozi le Moses uzenayo. And xa bevula amehlo besithi phaphapha, intonga kaMoses yaveza ubungozi bayo, yaginya iinyoka zabo one by one, ngoba amandla aginya amanye amandla. Loo nto leyo yenzeka kwaThixo kuphela. I want us to lift our hands. Izindlela zakhe zona. Understand ukuthi into isegameni kwaye futhi isemagunyeni. Aninako ukwenza le nto ningenagunya nalo. Aninako ukwenza le nto ningenagama niliphetheyo. Now xa kuphendula uPetros uthi la yes nabulalayo nguye lo esiphilise ngaye lo mntu. Uthi akungomandla wethu lowana mcekisayo yena yize cornerstone. Baqhubeke athi akukho nalinye igama esinokusindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaYesu. So uyabanikeza impendulo uba igunya lisegameni likaYesu, gunya losindiso. So funeka kube nengqiniseko tonight uba isalvation yakho iza egameni likaYesu. Impiliso, inkululeko yakho isegunyeni elisegameni likaYesu. So njengoba uzothandaza njena tonight, glory to Jesus, sizokhalimela whatever esuffocate i-spiritual life sakho, whatever le ekwenza into yoba ngaba izinto zakho zingamuveli phambili. Today ndifuna ube nokholo, glory to Jesus, sizichithe sizidilize ngegama likaYesu. Asinayo omnye umsindisi ngaphandle kwegama likaYesu. Yes, siwaselile amanzi kodwa khange asisindise. Sigabile safutha sacima kodwa zange sasindiswa. Anointiwe nge-oil kodwa zange sasindiswa. Now the only name ezawusindisa is the name of Jesus. Ndifuna ukususa ifocus yakho today ngoba ibandla lanamhlanje lixhomekeke, ifocus yabo bayithathe bayibeka kwizinto eziphysical, kanti izinto eziphysical azizo ezisindisayo. Into esindisayo is-spiritual and it is the name. It is the name. Thank you, Jesus. It is the name. Hallelujah. Uyaphela, bayagqiba, uyazibona ume ndawonye zizinto zakwamoya. Glory to Jesus. Thank you, Holy Spirit. Zizinto zakwamoya and ezi zinto zakwamoya zibonakale na-physical. Yes, Lord. Even if sebesiza kuwulele uyeva uba ngaba ngumntu ulelinayo i-physical le nto, but le nto lena iyakwamoya. Glory to Jesus. So ndifuna namhlanje uke ube nokholo uthi enough is enough. Yes, Lord. Wena Sathana nezinto zakho, whatever that is coming from evil, zonke iidemons ezithunyelweyo, ndithi ngegama likaYesu eligunya wanikezwa, cast out the devils ngegama likaYesu. Thandaza today. Heavenly Father, in the name of Jesus, King of Kings, Al-Shaddai, Adonai, Umntaketwana. To cast out every evil spirit, every demon, every barrier, every wicked spirit, every Jesus. We are casting out every demon. God is a consuming fire. I say God is a consuming fire. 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 He answers by fire. And the fire of Holy Ghost. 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 In the mighty name of Jesus. Ebambileyo. And the fire, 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 Siyatshabalalisa. Siyatshabalalisa. Fire! Uze apha, something troubled your spirit. Nkosi yam. Before uzawuthukile. Ya. Now, isayini ozobona ngayo uThixo Ya. unawe. Testimony uThixo azakwenzela yona kusukela namhlanje. Wena usuyazi uba liphawu uThixo akubonisa ngalo ukuba ngaba uyakuthanda. Now iinyembezi ozozikhaba from now on izawuba ziinyembezi zovuyo. Testimonies uThixo azakwenzela zona. Ifemeli yakho will be restored. Because kube namaxesha ozibuza uba ngaba uThixo ukhona na, uyayibona na le nto uyiphilayo. So nikeza impendulo tonight, uThixo ukhona, uyayibona into oyiphilayo. Inyaniso uphantse wangezi ngenxa yokuqhubeka. So ibiplani kaSathane uba ngaba ungazofika kwindawo yakho yenkululeko. Nkosi yam. So today it is your day. Hayi Thixo. Sisiwe ngoku. It is your day. Qalisa ukukholwa na, it is your day. It is your day. Ngokufumana amandla wokufeyisana nezimo endlini. Oh ya. Xa uyakufeyisana nayo uSathane usendlini yakho, iba nothando nepeace, le nto kuthiwa yipeace. Ngexesha impi uyibonayo, usuke ube nothando, ube noxolo, ukhawe uqale kuThixo. Iidemons uyaziyalela ngomlomo lo wakho, uyaziyalela, ziyasuka. Because today unikezwa amandla. Phakamisa isandla. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, King of Kings, Father, umntwana wakho uyamazi, umbize ngegama, umzisile kule ndawo bakho, zalisekisa isu lakho, zalisekisa icebo lakho Nkosi, ngegama kaKristu Yesu. Locate her spirit in Jesus' mighty name. Locate her spirit of Father. Locate her spirit of Shaddai. Locate her spirit Adonai. Heavenly Father, ngegama kaKristu Yesu. Holy Spirit, possess her, Father. I pray, Heavenly Father, thandazela indlu yakhe. Ngomgaqo Father, ngenelele endlini yakhe. Ngomgaqo egcwalisa ifake impilo. Nkosi yamazulu, Heavenly Father, endlini yakhe. Lord God Almighty, ndifake uxolo, ndifake uthando. Ngomgaqo egcwalisa, Father, whatever iyenziwe nguSathane. Lord God Almighty, Heavenly Father, there is also a man, Nkosi yamazulu, that you have ordained. Ashadabadala. Father, I come in the name of Jesus. If abantwana ngabe kuthiwa awukhona, buzothathwa usiwe ebantwini, abantu bazakuxelela uba ngaba uyathwasa. Ispirit esilapha kuwe, right, sispirit esi-opposite necalling uThixo akunikeze yona. Nkosi yam. Nkosi yam. Amehlo akho spiritually avulele uba makabone, see visions, okay, see visions. Igift oyinikwe ngubani? NguThixo, okay. Then ngoku ongendawo ugqwetha, alright, what God has given to you. Nkosi yami. Okay, unokubona izinto in the visions, then ezaa zinto uzibone zisenzeka. Sometimes ubona into isenzeka ungayazi uba ndandiyibone phi okanye ndiyazelaphi le nto, kanti uThixo wayikubonisile before it happened. Alright, but now ongendawo ufuna ukuyigqwetha. Amen. Okay, I'm speaking from the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Amen. We are in the revival. Yes. Glory to Jesus. Yes. We are in the revival. Mama at the back there, God want to visit your house. Okay? So umama emva kwakho. Wena mama uthwele umnqwazi kaKheweni. UThixo ufuna uvakashele indlu yakho. Amen. Lo mthandazo sizawenza ngumthandazo tata uMngesi we-unity. Jesus. Umthandazo we-unity. When the enemy wants to attack, he first checks the leaders. How united are they? Xa ebona ingathi izandla zibambenanga, iinhliziyo zikhonye, and he easily attacks. Now ndifuna ke basibe apha, simele iWestern Cape yonke, simele iWestern Cape in all the provinces that are in South Africa. Mamukumba, akho province esokoliswa yi-unity enjenge-Western Cape. If you go to KZN, uzawufika befundisi bebambene. Uba tata uNgesi uxhome iposter wade kugcwele kuyo yonke le ndawo. But the problem is the enemy knows the strength and the power that we have, because iprophecy yathi from Cape to Kaya. There is a revival that is going to start. In fact, it has started. But idinga i-spiritual eye, abantu bavula amehlo babone okokuba ngabe imvuselelo seyiqalile. Now, as we are standing as leaders here, we are standing for the whole Western Cape prophet, so that everyone, noma uphi oyinkokheli, makathathwe yile prayer. Umikhona ngabuthangeli esiyifunayo, sifuna umlilo ungacimi, prophet. Amabandla mawabaswe, makubekho umlilo owenzekayo emabandleni. We are praying ukuba ngaba iivisions zibuye emabandleni, mabangaphuma abantu, prophet, bangene begula, baphume begula, kodwa ibandla maliphinde libuyele kwiposition yabaliphili lempiliso. As we are going to pray, vusincede sikubone shanda usikalaba Lift up your hands. Shama. Wayokuwe. Ibandla liphakamise isandla, thina siyabambana zinkokheli Shama. Sonke siyathandaza. Rishakatakabuchiyakataya. Lipeketekelelesikatakabukaya. Lipreketekelelesikosokokosokoboyaka. Libelelelelelesikatakabusaya. Moya oyingcwele, moya nali ibandla lakho, nali ibandla lakho Jehova, nakumzimba wakho, nakumzimba wakho, Moya oyingcwele, nakwinhliziyo yakho Jehova ophilayo, nali ibandla lakho, bandla moyingcwele oliphethe emanxebeni. BakaJehova elaphume enhliziyweni yakho. Baba, ngiyathandaza ngoyingcwele egameni likaJesu waseNazaretha, moya wamandla, I declare Thixo, as I decree, Thixo, amandla unity, Baba, in the Western Cape right now, whatever, Thixo, i-demons, whatever spirit esi-divide, Thixo, umhlambi wakho, Baba, siyathandaza ngoyingcwele Jehova ophilayo, I declare, I decree amandla unity, ibandla Jehova, it is time now to be united. Whatever spirit that divide, moya oyingcwele, ibandla lakho, Baba, siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, yonke imimoya emela nezwi lakho, yonke imimoya Jehova e-divide umsebenzi wakho, Baba, ngiyathandaza ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, what is connecting, whatever message of the devil right now, egameni likaJesu, rikakakakabosaya liteketekelelesibosakaya lisakabaya likosakakaya liteketekeleleya likokakakakaya likosabiketeya linabayakaya likokokotokosia libakaya liteketeleleya. Let them the church to be united right now. Baba, ngiyathandaza, moya oyingcwele, I declare and I decree, moya wamandla, the united in the church. Baba, ngiyathandaza ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngemandla baloJesu, ngegama likaJesu, lipakatakaya liteketekelesya lipakatakaya mathambo hlanganani, mathambo hlanganani, mathambo hlanganani, lipakabosaya liteketekelesya i-unity siyayidala egameni likaJesu. Yes, yenzeka, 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 ibandla liyahlangana, yenzeka, yenzeka, lipakatakaya liteketekelesya. We declare and we decree all the statistics of life, we destroy it now. In the name of Jesus, we are standing right now as principalities over the region. We